Mae'r iaith Gymraeg yn rhan anatod o dirwedd Cymru. Mae'r iaith Gymraeg wedi tyfu o dirwedd Cymru. Mae yna enw ar bob mynydd, bob craig, bob llyn, bob nant. A mae angen i'r diwydiant awyr agored ddathlu hynny, ac felly dyma mynyddoedd pawb, cwmni galactig a ardal o harddwch naturiol eithriadol Bryniau Clwyd a Dyffryn Dyfrdwy yn dod at yn gilydd i drafod creu app fysa'n ateb y galw yma. Mi fydd yr app yma gobeithio yn cyfrannu tuag at cael nifer o siaradwyr Cymraeg fyny i filiwn erbyn 2050. Mi fydd yr app Tro yn canolbwyntio ar ran o lwybr cenedlaethol clawdd offa. A mi fydd posib i ymwelwyr a pobl leol ddewis llwybr ac ar ôl lawrlwytho'r app fynd am dro a dal ffôn fach i fyny, a drwy'r ffôn fydd posib gweld yr enwau y tirwedd yn dod i fyny. Mi fydd posib i'r defnyddiwr roed i fys ar logo bach wrth ochr yr enw, a wedyn mi fydd posib clywed yr enw'n cael ei ddeud gan leisiau lleol. A hefyd mi fydd posib rhoi bys wedyn ar logo bach arall fydd yn rhoi mwy o gefndir i'r enw, egluro'r enw, neu rhoi hanesu neu chwedl sydd yn berthnasol i'r enw. Yn gyffredinol, mae bobl isio gallu ynganu enwau llefydd yn gywir, a mi fydd yr app Tro yn adnodd gwerthfawr iawn i helpu hynny. Mi fydd posib clywed lleisiau lleol o bob oed yn ynganu yr enwau yn gywir. Mi fydd yr app yn rhoi hyder i bobl bod yr enwau yn cael ei ddeud yn gywir. Mae'r enwau yn disgrifio llefydd yn ogystal ac yn rhoi gwybodaeth am hanesy'n neu chwedl sydd yn ymwneud â'r lleoliad arbennig hefyd.